Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy pamarahok kita, mangurupi hita di pangaradio ta, di jamita na nang sipatol hasota, di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu, tanggal 27 Juli 2025, na tersurat di Sada Musa bindu 10 ayat 22 sahat ro di ayat 30. Sada Musa bindu 10 ayat 22 sahat ro di ayat 30. Ima taringot tu si Abraham mangondihon Sodom. Dung tekas sudah hami manginang turpuhon oma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita. Di patuduhon turpuhodo tu hita. Nama cai uli persaoran ni si Abraham dohot debata. Sahira songon nama rali-ali duna sida makatai. Ro debata pabotohon taringot naneng masa tu Sodom. Ro si Abraham mangidohon asa di patuduhon debata hati goranna nama kalomohon hati goran. Jadi di bagasan sadapak katayon nasida tadok may rupani tangiang manang jot-jot maridok tangiang pangondianon ala tangiang pangidoan ni si Abraham naing mangondihon Sodom na disi maringanan silot rupani. Jadi macetakas taida sada persaoran nama cayuli songon ama dohot anakna nama katai songon ale-ale nama katai dohot donganna bagaikan sahabat yang berbicara dengan sahabatnya tentang apa yang dirasakan dan apa yang diminta. Alanima tutu benna diajari Tuhan Yesus sita ditangi yang ali amanami mandok ali amanami. Ama patuduhon hajonohan manang hubungan nama cai uli antara Tuhan dengan umatnya, antara orang percaya dengan Bapa di surga. Bapa kami yang di surga. Bapa semua orang. Amani saluhut. Songonima taida di pakatayon ni si Abraham doh debata macai uli persaorani. Songono manian persaoran ni ganup na porsea doh debata di bagasan tangiang. Unang benian saya adong nama biar mandok tangiang. Manang membait tangiang. Unang benian adong namandok na somalo membait tangiang. Unang biadong namandok rupani dakuboto. Mangido. Mangido tu diri. Doh mangido mangondihon halak nasing tangian pangondianon. Unang bedi dok rupani dakuboto. Memang menyusun kalimat dan kata-kata bukan itu poinnya. Tetapi poinnya adalah hati yang mau berbicara terus terang tanpa penghalang. Terus terang. Penghalang kita untuk memiliki hubungan yang intim, yang erat dengan Tuhan adalah dosa. Namun penghalang itu telah disingkirkan, telah dihapus sehingga kita dapat memanggilnya Bapa, Aba, Ali, Amang. Songo pakatayon ni si Abraham dohot libata macay jonok idahon rupani nasida. Tak pola segan-segan si Abraham patol hason na dipikiran na ala takas doy butoy mana ise do debata na makahulungi hati goran. Debata na adil. Alay di bagasan haadilon na, habonaran na, bisi miyan ng
holong ni rohana. Di bagasan haadilonna, habonaranna, disidotong nang uhumna. Tekas do ditada si Abraham debata. Alani marupani benda gabisol adong songon tawar menawar dinasida taringot tu halak na tigor, halak na bonar namian di Sodom. Alai di ujung na tangadong ia so holan si Lot. Jadi holan ibana ma nama lua. Ziani marsiajar do hita lomo dunian rohani si Abraham saut pangiduan na. Nalai ikon lomo ni rohani di batado na saut. Tung dipatol has ibana pe pangiduan na. Nalai dirajumi ibana do debatado na umboto, debatado na marnida, jala debatado na memutuson. Keputusan akhir selalu ada pada Tuhan. Bagian kita adalah meminta, mendoakan, bermohon, berbicara pada Tuhan. Segala hal yang kita inginkan, segala hal yang kita rindukan, segala hal yang kita harapkan, menyampaikan pada Tuhan. Tetapi harus juga belajar bahwa keputusan akhir selalu ada di tangan Tuhan dan itu adalah keputusan terbaik. Nah, manghihuk musim yang idauta siya terpuk tahun ima holong ni rohani si Abraham laho mangundihon aka jolmai dipanggil imana doasa diondihon manang dipalua debata. Alai debata tetap do mian di bagasan hati goranna. Hati goran ni debata manguhum doi jala hati goran ni debata pe disidu tarida holong ni roha. Ido benna gabe dung di partikian ni pada nem baru tang boy so patuduhon ni debata hati goranna keadilanna. Alai tongdo tang boy so tarida holong ni rohana maradopon jolma manusia. Alani ido ibana sadiri ma marhite Tuhan Yesus Kristus na patuduhon hati goranna dohot holong ni rohana. Mate Tuhan Yesus Kristus menggeti jolma manusia, manubus jolma manusia ala upati nohorni dosa do hamatean ikon takas do hati goran ni debata dohot holongna. Ikon adil tetapi kasih juga nyata. Tindakan perbuatan besar seperti itu telah dilakukan dalam Tuhan Yesus Kristus, telah dipenuhi dalam Tuhan Yesus Kristus. Tong diturpuk tahun meneng ajakon nah hita ima bagaimana membina satu hubungan yang intim bersahabat dengan Tuhan. Songon namarale-ale mangido tuibana, mangido godang haluaon di portibion, haluaon arisogot asa dilehot tu hita digohi marhitino porsea hita di Yesus Kristus. Asa margogo hita di ngolus ganupari pasahaton dirita tu ibana di tiop ibana hita jala hot di hita haluaon saliling nililingna. Asa tatangyakon sudi akana porsea, asa tatangyakon sudi jolma manusia. Nasota tada manang sogot dia pe parangena tatangyakon saluhutna tu debata mangondihon na sida. Andai ingotot tama anggo di ujungna debatado napasauton hombar tulomo ni rohana. Jadi poin na diturpuk to kuidahami molotak kasdo tatadda debata. Di bagasan Yesus Kristus dang mabiar hita makatai tu ibana. Ali-alit ta maibana. Ali-ali na sumurung nabuhi hita patol hason saluhut na solot di bagasan rohatta. Tangyak ta narikot di ngoluta mangondihon torop jolma mangondihon portibion. Alai taboto do debata selalu mengambil keputusan sesuai dengan kebenaran dan keadilannya. Marhiteima rupani lambagas diajak kita marhite topik minggu tangiang mangidohon haluaon. Mangidohon haluaon tiki si Abraham dipakatayon na rosu na akrab doh debata. Dihita nungataruli saunari haluauni di bagasan hapor siaun atong tangyak taahan nama
tangyak ta ima asa marparbuin yan haporsiaoni marhite akka ulaon na denggan songon ulaon halomongan ni rohani debata anggo haluau nido di bagasan haporsiaon di Kristus Yesus nunga sahati di hita. Lai tatangyakon dotong marparbui haporsiaoni patuduhon holong nasitong tu debata dohot patuduhon holong nasitong maradopon dongan jolma. Imau pikir hami amanginang anggiat bui mangurupi hita.